Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no yog vas thib 28 lub 10 hli ntuj 2017 na, txwm nkaus rau hnub vas xaum. Kuv yuav coj nej tuaj mus saib peb Hmoob los yog tej mab tej sua nyob rau nab qhoos loos Vees Cas, nuv ntses nyob rau hauv lub xum Xim Qhuaj Tab Boos na, yog ib lub pas dej uas lawv tauv tseg li no, lawv kuj puab ncig ntug zoo nkauj kawg. Tib neeg kuj tuaj mus nuv ntses coob kawg nkaus li, cov caij tsheb loj tuaj ces kuj nres tsheb rau sab tim uas lub tsev siab siab tim no mam li los nuv na. Ho yog cov caij tsheb cav ces lawv kuj caij tsheb los nres pawg lug li no, mas kuj yog ib qho uas muaj los yog lom zem kawg nkaus. Hnub no los kuj yog ib hnub vas xaum, tej tub tej ntxhais kawm ntawv kawm ntawv nyob rau hauv Vias no los lawv kuj tau so txoj kev kawm lawm. Lawv kuj tuaj mus nuv ntses nrhiav txoj kev lom zem thiab kuj yog ib qho nrhiav zaub ua tshais ua hmo rau yus noj thiab. Kuv yuav coj nej tuaj saib nyob rau hnub no seb lawv txoj kev nuv ntses lawv ho nuv mus zoo li cas, lawv ho xuas dab tsi nuv, lawv puas yog rho kaib cov nab nuv li peb Hmoob lub neej ntuj qub qab lawm, thiab lawv nuv puas mag ntau, puas yuav laib txaus noj thiab ua li cas lawv ho yuav muaj siab tuaj nuv ua luaj, es lawv ho nuv ntses mus zoo li cas, peb sib soj qab mus saib na. Kuv yuav coj nej mus saib seb lawv yuav txhua dab tsi nuv ntses, ua cas lawv tsis pom lawv muaj, cov muaj pas npev los kuj muaj, yog cov tsis muaj los lawv kuj cia li tuav txoj hlua nuv xwb mas kuj tsis paub hais tias lawv nuv li cas thiab. Kwv tij Hmoob neej tsa, txoj kev nuv ntses no yog ib txoj kev lom zem kawg thiab yog thaum yus muaj txoj kev nyuaj siab los yog ua hauj lwm khwv khwv ib vij lawm, ua rau yus lub hlwb ua hauj lwm ntau ntau, xav xum mob hlwb lawm, yog thaum tuaj nrhiav txoj kev lom zem, tuaj zaum tiv tshav nuv ntses zoo li no, ib yam li peb pom tej neeg txawv teb chaws uas luag mus zaum fishing nyob rau nram tej ntug dej sib tham na, thiaj yog ib txoj kev uas tsis ua rau yus laus sai thiab kuj yog ib txoj kev phoj qhais thiab. Nej puas pom ntawm no muaj tej tug pog laus zoo li no lawv twb khoov khoov lawm xwb los lawv tseem tuaj nuv ntses ua txoj kev lom zem, kuj muaj tej tub hluas tej txiv neej thiab na, tuaj nuv ntses pawg pes lug. Kuv yuav coj nej mus ntawm lawv cov tsheb cav uas lawv nres kiag no seb lawv yuav nqa dab tsi tuaj nuv ntses na, peb soj qab mus saib tau. Tam sim no kuv los txog ze rau ntawm lawv cov tsheb cav lawm, kuv kuj tau thov lawv me ntsis tias yuav los saib seb lawv xuas dab tsi nuv thiab. Los ntawm no peb kuj pom rab riam thiab nws kuj muaj yog cov no lawv hu hlua npev na, lawv muab cov xais npev. Ho ntawm no yog dab tsi tsis paub li thiab. Lawv yuav dab tsi zoo li no tuaj kuj tsis nkag siab li. Mus saib seb lawv yuav xuas dab tsi nuv ntses yom. Yuav tshawb lub hnab ntawm no rau nej saib na, seb lawv muaj dab tsi tuaj nuv na. Raws li kuv noog lawv es lawv qhia rau kuv xwb mas lawv hais tias lawv nuv ntses nyob xab mais no lawv kuj tsis nuv li peb xab mais thaud lawm uas yuav xuas kab coj nab nuv hauv tus npev lawm xwb. Lawv muab cov huam a has uas pub ntses zoo li no coj tuaj tov nrog cov a has suav es ua tus ntses li no na yog nyob rau peb teb chaws Nplog no lawv kuj yuav muaj thiab ib hnab li ob peb txhiab kij ntawd xwb. Lawv yuav tau li no ces lawv kuj muab sib tov do dej ces muab nyem rau tus npev es pov mus rau ntses noj xwb no na, ces ntses kuj tuaj noj thiab. Mas tsis paub tias zoo li cas, peb mam li mus saib. Lawv kuj nres tsheb pawg lug li no na, kuj yog qhov lom zem kawg, lawv kuj cuab mag ntses kawg thiab. Yog ib lub pas dej uas zoo nkauj, lub pas dej zoo nkauj kawg na, mus saib seb lawv cov ntses mag ntses puas ntau na. Lawv ntses ntau kawg thiab. Lawv nyuam qhuav tuaj nuv ib nyuag pliag zog no xwb lawv kuj laib ntses na, laib ntses ntau kawg. Kuj yog qhov uas lom zem kawg thiab. Coob tas zog na, lawv nuv ntses los pas dej ntsuab xiab zoo li no xwb. Thaij me ntsis me ntsis rau nej saib seb zoo li cas na. Lawv tuaj nuv ntses coob kawg na, lawv kuj taug kev dwb daws nqa khub li no tuaj. Yog ib qho npas nyas kaj uas lom zem thiab muaj xwj kawg nkaus na. Kuj yuav zoo yam tej neeg txawv teb chaws lawm thiab na, peb nyob teb chaws Nplog no na, kuj tuaj nuv ntses tab phw tab phw hnub weekend lom zem kawg na. Tsuas pom lawv pov pov rau hauv xwb xyov yog lawv nuv li cas li lauj, tsis nkag siab li lawv nuv ntses na. Me ntsis no kuv mam coj nej mus nrog lawv tham kiag seb lawv ho nuv li cas rau li cas ho mag ntses thiab yom. Kuv yuav coj nej mus saib tus txiv ntxawm no na, nws yuav ua tus npev no yuav coj mus nuv ntses ntag na, seb nws ua li cas na. Qhia soj, yuav ua nuv li cas thiaj tau ntses tus npev ko na, ua li ko xwb na? Khi hlua li ko rau yom. Puab ham rau lub hlau txaij txaij ko xwb. Ces cas ho ua ib co tw ntxhuab li ko thiab? Lawv kuj muaj tswv yim kawg na, xab mais no na. Lawv tsis ua zoo yam thaum ub peb xab mais yuav nuv ib tug npev kom nws tuaj mag tus npev mam chua daig ntses lub qhov ncauj, nws tsis ua li ntawd na. Lawv muab cov huam a ham puab rau ntawm lub txaij txaij uas nws tuav ntawm nws txhais tes ntawd, ces cov tw vas li no mus nyob hauv dej ces nthuav sua rau hauv ces ntses tuaj noj cov a ham na yom, ces ntses cia li daig ntawm cov tw vas ntawd xwb no na, nws hais na, tus txiv ntxawm no hais. Kuj yog ib qho uas nuv ntses txawv kawg thiab, kuv kuj tsis tau pom dua li thiab na. Lawv nuv li no xwb cas ho yuav mag ntses tau li cas thiab kuj tsis paub li, ces peb mam li mus saib seb lawv nuv puas mag tiag tiag na. Tej zaum yeej yuav mag thiab, yog tsis mag tej zaum lawv tsis muaj siab tuaj npaum no. Saib seb lawv ho nuv lab ntses ntau npaum cas lawm, lawv muab cov nplooj rau rau lawm tsis pom na. Lawv nyuam qhuav tuaj ib nyuag pliag no xwb na, lawv kuj nuv lab ntau thiab. Tib co ntses dab tsi xwb? Tib co ntses pas nis xwb na, tib co ntses pas nis me me li no xwb na yom. Tej ntawm cov ntses luaj li cas los yeej mag no na. Ntses tuaj noj a ham ces mag xwb. Ntses xab mais no mas zoo li peb tib neeg uas noj a ham xwb, qhov twg qab ces mus na. Tseem yog yuav mag vas mag ua rau txoj sia tu lawm los tsuas tau noj qhov qab qab ntawd xwb na. Tsam no nws nqa tus npev puag ta nws ua ntawd los txog ntug dej lawm na. Nws yog yus muaj pas npev no ces yus muab txoj qab hlua khi rau tus pas npev cuam puag tom plawv dej na, ib yam peb kheev nuv, tab sis yog yus tsis muaj pas npev ces muab txoj qab hlua khi rau tej nyuag taub zoo li no xwb na. Khi rau tej lub taub zoo no ces kauv xwb na. No ces yus cia li muab txoj hlua npev kauv rau ntawd xwb. Yuav ntsia nws rau a ham thiab nws ua cas nws ho rau laib li cas na, tsis kaj siab li. Ua li ntawd xwb yom, lawv muab cov a ham puag ta kuv thaij rau nej saib ntawd coj los tov nrog dej ces nyem nyem nws nplaum, nws nkos lawm ces cia li muab cov nyem ib yam cov mov nplaum nyem xwb yom, nyem rau lub txaij txaij ntawd xwb. Nyem khov khov, nyem ib yam nws nyem ntawd khov khov li ntawd, rau lub txaij txaij ntawd. Nyem tau ko ces cuam tom plawv dej na yom. Nyem tau li no ces lawv cia li tuav txoj qab hlua, lawv tuav lub plab taub, mus cuam tau tom plawv dej lawm xwb no na. Ces ntses yeej tuaj noj cov a ham uas yus puab ntawm ua lub kheej kheej no ntawm lub plab taub ntawd ces, ok, lawv cuam li no xwb na. Cuam li no rau tom plawv dej ces nws mam tog rau hauv lawm yom. Mam tog rau hauv lawm. Es twb tsis tau muaj lub thauj ntab dawb dawb ne. Lawv cov mas lawv kuj rau lub thauj ntab dawb dawb rau khi rau ib nta yom, kom tus twg ntses tuaj mag lub moo lawm ces ntses paub no na, khi lub thauj ntab dawb dawb li no. Ces ntses tuaj mag lawm ces ntses rub ces co co ces yus kuj paub thiab no yom. Ces lawv ua no xwb na, lawv nuv ntses na, xab mais no na, kuv kuj tsis tau pom dua li. Yog thawj zaug uas kuv pom xwb ces thaum lawv yuav kauv tus npev rov qab los ces lawv kuj kauv lub plab taub zoo li no. Ntsia na, lawv rub tus npev los na. Lawv rub tus npev tawm los no mag ntau tiag tiag li. Nws mag ntses ntau tiag tiag lauj. Lawv muaj ntses tiag tiag na yom, yeej mag ntses ntau raws li siab xav thiab tiag na, thaum lawv ho muaj siab nuv mus no na. Sim saib na, ntses tuaj noj lub huam a ham no nws tuav ntawm nws tes ces ntses cia li mus daig cov moo pawg lug li no xwb tiag. Mus daig cov moo no ces lawv cia li ua daws xwb na, daig cov moo ua pawg lug no na ntses na. Daig moo pawg lug no ces lawv daws, lawv daws no rau hauv taub lawm xwb na. Ua kuj yog qhov uas nuv ntses lawv hu tias interesting kawg nkaus li, los yog tias wonderful rau kuv na, kuv tsis tau pom dua nuv ntses style zoo li no li thiab na. No ces lawv cia li daws ntses tso rau hauv taub lawm xwb, ntses mas mag ntau tas tas lawm, rub ib zaug los mas mag txog tsib rau tus kuj muaj yom. No mas kuj nuv laib ntses kawg nkaus li, txhua txhua tus ces lawv yeej nuv li no. Cov tsis muaj pas npev ces lawv pov rau tod lawv mam li rho tes rub li tus txiv ntxawm rub ua tas los no xwb na. No kuj yog peb cov kwv tij Hmoob thiab, lawv kuj nyob rau hauv no thiab. Kuj yog tuaj nuv ntses, nuv no mas yog kom yus nuv laib ntau ntau es txaus noj mas yeej txaus thiab, tab sis mas yeej yog ib qho kev uas lom zem rau yus thiab yom. Lawv daws ntses zoo li no rau hauv xwb, mag ntses ces mag li no xwb na. Cov neeg mas muaj siab kawg nkaus li. Txoj kev nuv ntses no mas yog ib qho uas lom zem na, kuv coj nej mus nrog cov tub hluas tham seb lawv ho hub xwm li cas txoj kev tuaj nuv ntses zaum no. Nyob zoo tus kwv, koj nuv ntses puas mag thiab? Tseem daws ntses puas yog ntawm koj na? Ntses tuaj noj lub uas no kheej kheej ntawm no na, a has muab puab cov a has rau hauv no yom. Ces ntses tuaj noj ces ntses cia li dag cov tw vas li no lawm xwb na, lawv ua mas yooj yim tshaj plaws li. Koj tuaj nuv ntses hnub no hub xwm li cas xwb? Nej kuj nyob hauv Vias no thiab yom? Zoo mas, yog ib txoj kev nuv ntses uas lom zem kawg. Koj yeej kheev ib txwm nuv ntses li no los pom los yog tias zaum no yog thawj zaug koj tuaj nuv ntses txawv txawv li no xwb thiab? Nws hais tias mag dua xuas npev nuv no na, ces nws khi lub thaub dawb dawb ntawd rau yom. Yuav ntsia nws pom npev seb nws pom li cas na. Lawv txawb li no rau tod xwb yom. Ces lub thaub dawb dawb nws yuav ntab ho tus tw vas nrog lub uas kauj hlau uas rau cov a has ntawd ces nws yuav tog rau hauv dej lawm. Ces yog ntses tuaj noj cov tw vas ntawd xwb ces lub thauj dawb dawb ntawd co co rub rub khiav mus mus los los rau ub rau no ces lawv cia li rub tawm los ces mag ntses lawm xwb no na. Peb kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, kuv coj peb tuaj saib niam txiv kwv tij Hmoob los yog tej mab tej sua nuv ntses nyob rau ntawm Xim Qhuab Tau Npoos no li no xwb. Lwm lub sij hawm mam rov qab coj nej tuaj saib dua lawv nuv ntses seb lawv ho yuav nuv mus zoo li cas yom. Kuj yog ib txoj kev nuv ntses lom zem ua rau peb tsis nco qab txog txoj kev nyuaj siab tom vaj tom tsev. Txawm tej mab tej sua los yeej ib yam li yus thiab na, yeej tuaj nrhiav txoj kev lom zem rau yus tus kheej kom yus thiaj li muaj hnub nyoog ntev dhawv, kom tsis txhob nyuaj nrog tej hauj lwm mus tag li es mob yus lub hlwb yuav tawg yom. Kuj yog ib qho nrhiav txoj kev lom zem rau yus tus kheej thiab no mas. Peb kuj tuaj coob kawg nkaus li thiab, hnub no los kuv kuj yuav tuaj nrog lawv nuv thiab. Ces kuj ntsib nej li no xwb es kuv yuav mus nrog lawv nuv ntses tsam kuv thaij rau nej saib ntev ntev ces lawv ho muab ntses nuv tag lawm thiab ces tshuav tib co uas txiv ntses lawm xwb ces yuav tsis kam tos kuv tus npe lawm thiab na. Ces cheem thaum cov maum ntses tseem coob no ces kuv kuj ho yuav mus nuv ntses lawm thiab es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau rau cov phooj ywg uas los saib kuv clip video no thiab, kom nej sawv daws noj qab nyob zoo. Yog nej leej twg tsis tau paub no los ho sau ntaub sau ntawv rau kuv tiv toj kuv, kuv mam li coj nej tuaj nuv na. Qhov no yog tiag tiag tsis yog ua movie na. Yog ib txoj kev nuv ntses lom zem thiab mag tiag tiag li. Lawv hais tias yog yus nuv ib tav su no lawm ces yeej yuav mag txog ib leeg ntawm li plaub tsib lus yog tsis laib kiag no na, lawv hais li ntawd. Ces kuv kuj yuav mus nrog lawv nuv tus ceem thiab es yog nej leej twg xav paub xav caum qab tuaj mus nuv nrhiav kev lom zem no los hu rau kuv tau na. Hu rau kuv tus foos los yog sau ntawv rau hauv comment rau hauv no es kuv mam li ho tuaj saib, kuv mam li teb rau nej coj nej sawv daws tuaj nuv na. Es kev saib lawv nuv ntses nyob rau hnub no ces coj nej los saib li no xwb es sawv daws nyob zoo.